Mauliate ma di Tuhanta. Di ketua ni Sitanggang, anggo hita sabotulna na godang pangidupta. Jadi do, betul ka, bona. Jadi dison hami ro punguan ni, molo didok Sianturi parmassahan i, i ma tulang. Parmas, parroha. Ai godang Sianturi, ba hudok ma jo, ama Rimpung. Parhek, parhata ni hamu. Tong do parboru Turi. Alai na pala hami. Jadi molo didok parmas parroha. On ma i. Jadi masalah roha nami, hubereng marhite uluanmu amangboru, denggan uluanmu. On do na mauliate on. Manang na beha pe adong do pengaruh ni, hudok ma jo uluan, pangulu soni. Jadi denggan do hubereng. Jadi mauliate do dohonon nami, anggiat ma ganjang umurmu. Amangborungku, tong do hurunganna boru. Anggo na mangula-ula do, anggo so hidup bumi na do, ndang adong. Ora jala gabe. Nah, yakin do au. Jala ma kita, dia ada pe tulang, alai pir. Nah, asa rupa do pir, angka Sianturi pir. Nah, pir do sude, ai au pe pir do. Nah, pir do tong. Ndang adong boi na hurang tua. Ya. Situnduk mata ni horong, kalau tunduk peltok, tunduk hok dope. I ma. Nah, jadi di ulaonta on mansai denggan, on ma punguan ni Parmas Sianturi, parmassahan. Jadi tangiang do sian hami, anggiat sehat-sehat amangboru laho mangalugahon punguan ni Sitanggang. Sitanggang sude do i, manang Sitanggang i. Sitanggang sude do i. Itu do ba. Sitanggang sude do i. Jadi, anggiat ma dipasu-pasu Tuhanta. Yang kesehatan, dohot sinadongan, tu hamu tutu. Jala memang na sude do uluan ni punguan on. Sehat au. Jadi do. Nah, termasuk angka na uli. Asok kinai tanna do. Alai pos do rohangku, parbahuta do tu hita angka pengurus. Nah, anggiat ma tong hita do Tuhanta di hita pasu-pasu angka pengurus. Tarlumobi di hamuna pengurus ni Sitanggang se-Jabodetabek.